Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi syaraha qulubal muqinin bima asyrafa fiha min nuril iman wal yaqin. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Amma ba'd. Yang kita muliakan dan yang sama-sama kita hormati para habaib, para syaraif, para syibat-syibat kita, wabil khusus Sayyidul Walid daripada pengasuh ini majelis As-Safi, Al-Habib Abdul Hamid bin Al-Habib Salim Sahibul Hud, dan Al-Habib Hasan bin Habib Salim As-Sakaf, dan lain sebagainya daripada para syibat-syibat kita, dan juga wabil khusus sahibu hadal majlis Al-Habib Ibrahim bin Al-Habib Abdul Hamid bin Al-Habib Salim As-Sakaf, dan yang jauh-jauh datang dari Sungai Danau, Sungai Cuka, Al-Habib Rifaqi As-Sakaf, dan Abang Mustafa, Al-Habib Mustafa, dan Abang Muhammad Zain, Al-Habib Zain, dan lain sebagainya daripada habaib dan para syaraif yang tidak bisa kita sebutkan daripada nama-nama beliau, dan para ulama-ulama, para guru-guru agama, dan para sesepuh-sesepuh dan tokoh masyarakat. Semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan daripada umur kita semua di dalam keadaan taat, di dalam beribadah, dan kita diberikan manfaat dan barakah di dalamnya, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita rezeki daripada hissi dan ma'nawi fi khair wa lutfi wa afiyah. Amin amin ya rabbal alamin. Ketika mengenang daripada Al-Habib Salim Sahibul Hud, ataupun Al-Habib Ahmad anak beliau, ataupun keturunan-keturunan beliau, kita teringat waktu kecil dulu. Abah dulu Al-Habib Autad, kata beliau, kalau seandainya lapar, kebetulan di rumah tidak ada makanan, datang ke rumah Habib Salim, datang ke rumah keturunan-keturunan beliau, Al-Habib Ahmad atau Habib Hamid atau Habib Hasan daripada keturunan-keturunan Al-Habib Salim. Niscaya ketika kalian berangkat ke sana, kalian tidak akan pulang di dalam keadaan kelaparan. Kalau kita punya hati gundah gulana, stres dengan urusan dunia, stres dengan ini dan itu, datang ke Al-Habib Salim atau keturunan-keturunan beliau. Insya Allah dilapangkan daripada dada kalian, karena mereka ini luar biasa. Maupun Al-Habib Salim Sahibul Hud ataupun keturunan-keturunan beliau, luar biasa di dalam menjamu tamu, luar biasa di dalam bagaimana menyenangkan daripada orang-orang yang berhadir di sana. Ini adalah sifat yang mungkin hampir punah di akhir zaman sekarang ini. Orang-orang yang suka menjamu daripada tamu, orang-orang yang suka daripada menyenangkan daripada hati-hati para tamunya. Kenapa kita menyebutkan daripada ini? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Wa nabbihum an dhaifi Ibrahim." Kata Allah Subhanahu wa taala, kabarkan kepada mereka daripada tamu-tamunya Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Ini Nabi Allah Ibrahim. Siapa yang tidak kenal dengan Nabi Allah Ibrahim? Ini adalah Nabi yang luar biasa. Sampai-sampai beliau dikasih gelar Khalilullah, orang yang sangat dekat dengan Allah SWT. Ini apa sebabnya? Disebabkan sebagaimana yang diriwayatkan di dalam kitab-kitab dan di kitab-kitab tafsir juga, bahwasanya pada suatu hari ini Nabi Allah Ibrahim, orang dan Nabi yang paling terkenal dengan kemurahannya dan terkenal dengan sukanya di dalam menjamu tamu. Ini Nabi Allah Ibrahim adalah orang yang sangat suka menjamu tamu. Sampai-sampai pada suatu hari nggak ada tamu di rumah beliau untuk dijamu. Akhirnya apa? Beliau keluar daripada rumah untuk mencari tamu. Beliau keliling perkampungan, tidak menemui tamu. Pindah lagi ke kampung lain, tidak menemui tamu. Pindah lagi ke kampung-kampung lain, tidak menemui tamu. Ketika balik, tiba-tiba ada seseorang
yang berada di dalam rumah beliau. Ketika beliau masuk, beliau pun kaget ini. Siapa ini? Maka beliau pun menanyakan, siapa engkau? Lancangnya masuk ke dalam rumahku dengan tanpa izinku. Maka kata orang tersebut, saya ini dijamu sama orang yang punya rumah ini. Saya tahu engkau tadi muter-muter perkampungan untuk mencari orang yang bisa dijamu. Maka kata Nabi Allah Ibrahim, ya khair, sudah. Tetapi siapa engkau ini? Maka kata orang tersebut, saya adalah malaikat Israel. Ini cerita tentang malaikat Israel ataupun daripada para malaikat. Ini masalah Agadiyah. Kita harus memindah pembicaraan tersebut daripada kitab-kitab yang terpercaya, tafsir atau daripada hadis atau kitab-kitab para ulama. Jangan sembarangan menceritakan tentang malaikat dan mempermainkan nama malaikat demi menambah daripada view, demi menambah daripada banyaknya orang yang mengikuti kita atau dan sebagainya. Ini cerita emang tersebut di dalam kitab-kitab tafsir dan sebagainya. Akhirnya apa? Kata Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, oh engkau adalah malaikat Israel, ngapain kamu kesini? Maka kata malaikat Israel alaihissalam, saya datang untuk menemuimu. Oh, untuk apa engkau menemuiku? Apakah engkau mau mengambil daripada nyawaku? Kata Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Maka kata malaikat Israel, bukan untuk mencabut daripada nyawamu, tetapi saya di sini untuk menemui orang yang dikasih gelar Khalilullah, orang yang dekat sama Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Nabi Allah Ibrahim, siapakah orang itu? Tunjukkan kepadaku dan kabarkanlah kepadaku, sehingga ketika aku mengetahui itu, aku mau mencari orang tersebut walaupun berada di pelosok dunia. Aku cari orang tersebut karena ini adalah orang yang luar biasa, orang yang dekat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya apa? Akhirnya kata malaikat Israel, ketahuilah yang dikasih gelar dan dikasih julukan dan dikasih pangkat Khalilullah itu adalah engkau sendiri, yaitu adalah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Maka Nabi Allah Ibrahim pun terkejut. Kenapa? Kok bisa beliau dikasih gelar Khalilullah? Maka kata Nabi Allah, kata malaikat Israel, kenapa engkau dikasih gelar tersebut? Karena engkau suka menjauh daripada tamu. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, beliau mendapatkan maqam yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala karena beliau suka menjamu daripada tamu. Wah, oleh karena itulah para auliya Allah Subhanahu wa taala, para orang-orang yang dekat di sisi Allah Subhanahu wa taala, ketika datang tamu ke dekat mereka, di dekat mereka atau bertamu di rumah mereka suka menjamu daripada orang-orang tersebut. Dan sahibul haul tidak kita ragukan lagi, beliau ini luar biasa, sampai keturunan beliau semua suka menjamu daripada orang-orang yang datang ke rumah beliau. Pastinya sebagaimana beliau ketika waktu hidup suka menjamu daripada orang-orang yang hadir, orang-orang yang suka bertamu ke rumah beliau, insya Allah beliau juga menjamu kita semua, sehingga kita tidaklah balik dari majelis ini kecuali hati kita dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita mempunyai kelaparan daripada makanan-makanan ma'nawiyah dipenuhi oleh beliau dan dikenyangkan oleh beliau, dan semoga orang tua kita semua dilapangkan daripada bubur-bubur mereka dan diletakkan di dalam raudhah min riyadil jannah. Amin amin ya rabbal alamin. Karena sebagaimana yang diceritakan daripada Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, ini beliau adalah guru daripada Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. Beliau ini sangat senang dengan Abdullah Haddad. Kalau Abdullah Haddad itu datang, sudah beliau sambut, dan bahkan beliau tidak cuma suka dengan Abdullah Haddadnya, apapun daripada karangan Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad beliau suka. Qasidah-qasidahnya Imam Haddad beliau suka, kitab-kitabnya Imam Haddad beliau suka. Pada suatu hari setelah beliau meninggal dunia, di Huraidah, di tempat
tempat beliau di Magelang ada yang datang untuk apa? Untuk membacakan daripada qasidah yang mana ini adalah karangan daripada Al-Habib Abdullah bin Hamid. Akhirnya orang tersebut melantunkan, "Idza syi'ta an tahya sa'idan madal 'umri wa tuj'ala ba'dal mauti fi rawdatil qabri." Tiba-tiba apa? Tengah-tengah daripada lantunan syair tersebut, kubur beliau berguncang. Maka orang-orang di sekitar itu, orang yang baca qasidah ini bingung. Oh, ini kenapa ini? Gambarnya Al-Habib Umar bin Abdul Atas bergoncang. Maka orang tersebut terus melantunkan daripada syair, meneruskan daripada qasidah tersebut. Akhirnya apa? Wa wadhib ala darsil qurani fa inna fi tilawatihi al-kasira wasyarha lisadri. Ternyata apa? Terbuka daripada makamnya Al-Habib Umar bin Abdul Atas ini. Terbuka. Maka orang-orang yang hadir di sana bingung. Kok terbuka ini? Daripada gambarnya Al-Habib Umar bin Abdul Atas. Ternyata mereka kebetulan ini ketika ziarah pagi hari, belum makan dan sarapan pagi. Ketika mereka buka dan mereka lihat daripada gambarnya Al-Habib Umar bin Abdul Atas, timbul daripada roti yang panas beserta daripada hidangan-hidangan yang untuk bisa dimakan dengan roti tersebut. Hakata para awliya Allah SWT. Mereka apabila suka menjamu di dalam keadaan hidup mereka, pastinya ketika mereka meninggal dunia, tambah lagi, mereka tambah senang lagi daripada menjamu daripada orang-orang yang datang ke tempat mereka. Oleh karena itulah semoga Allah SWT memberikan kita daripada jamuan-jamuan tersebut dan membalas daripada jasa-jasa kita dan membalas daripada waktu kita yang kita gunakan untuk berhadir di sini, sehingga Allah SWT memberkati daripada waktu kita, daripada keluarga kita, jiran tetangga kita, daripada anak-anak kita, sehingga mereka menjadi orang-orang yang soleh-solehah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan pastinya ini orang ketika mereka suka menjamu tamu, jangankan ahlul bait, selain ahlul bait pun mereka pastinya mendapatkan kemuliaan di sisi Allah SWT. Apakah lagi yang menjamu ini yaitu adalah apa? Ahlul bait, keturunannya Rasulullah SAW. Mereka menjamu karena mereka mengikuti daripada datuknya. Mereka mencontohkan ad-da'i ilallah. Da'i ilallah itu tidak cuma dengan pintar ngomong, tapi da'i ilallah terkadang dengan hal, dengan perbuatan. Bahkan lisanul hal afsah min lisanil maqal. Lisan daripada perbuatan itu lebih baik daripada lisanul maqal. Dan beliau mencontohkan bagaimana akhlaknya para sahabat, akhlaknya Rasulullah SAW, dan akhlaknya daripada anbiya-anbiya terdahulu. Yang mana ketika kita hadir di sini, pastinya apa? Kita berhadir di dalam acara beliau. Ini adalah ahlul bait Nabi SAW. Ya ahlul baitin Nabi, ya Mustafa wal munajah, bakhit man habbakum yaghfar bima qad tamanna. Orang-orang daripada ahlul bait adalah orang yang ahli safat. Mereka adalah orang-orang yang bersih, maupun zahir ataupun batin. Wal munajah, waktu mereka kalau kosong mereka gunakan untuk munajah kepada Allah SWT. Bakhit man habbakum yaghfar bima qad tamanna. Sungguh cinta, sungguh beruntung orang yang mencintai daripada mereka para ahlul bait, dan mereka akan menerima daripada balasan dan digabungkan daripada apapun yang mereka inginkan. Semoga dengan pertemuan ini Allah SWT mengabulkan daripada permintaan-permintaan kita. Kalau seandainya rezeki kita mampu, diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau seandainya usaha kita ada macet, diluaskan dan dilapangkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dipermudah daripada itu semua. Kalau anak kita nakal, dijadikan anak yang soleh. Kalau seandainya keturunan kita kurang baik di dalam akhlaknya, diperbaiki daripada akhlaknya. Kalau seandainya mereka kurang rajin dalam thalabul ilm, menjadi orang-orang yang rajin dalam thalabul ilm. Kalau seandainya kita adalah orang yang bakhil, orang yang kikir, orang yang tidak suka bersedekah, semoga dengan pertemuan ini kita menjadi rajin bersedekah. Kalau seandainya kita bukan orang yang suka menjamu daripada tamunya, semoga dengan pertemuan ini kita menjadi orang-orang yang suka daripada menjamu daripada tamu-tamu kita. Semoga dengan pertemuan ini, kalau seandainya ada qati'ah di antara kita, kalau seandainya ada qati'ah rahim, semoga Allah Subhanahu wa taala menyambung daripada ikatan silaturahim tersebut. Kalau seandainya kita ada bermasalah dengan jiran tetangga kita,
semoga permasalahan tersebut dan problem tersebut dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau seandainya kita ada kekurangan di dalam bakti kita kepada orang tua kita, semoga dengan keluarga ini kita menjadi orang yang bakti kepada orang tua kita. Semoga dengan keluarga ini, kalau seandainya kita dulunya tidak rajin di dalam melakukan daripada perbuatan salat dan lain sebagainya daripada apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala, semoga dalam keluarga ini kita menjadi rajin di dalam taat dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi daripada apa yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan hati kita yang keras dilembutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ya man waffaqa ahlul khair lil khair wa fi'na lil khair wa aminna alaihi. Allahumma ya man waffaqa ahlul khair lil khair wa fi'na lil khair wa aminna alaihi. Allahumma ya man waffaqa ahlul khair lil khair wa fi'na lil khair wa aminna alaihi. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa sallam subhanahu wa ta'ala rabbil alamin wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.